mana lagi kutemui puisi-puisi yang tertulis indah pada sejarah makna. Semua seakan menyepi di sudut-sudut lengan dalam keterasingan. Sekumpulan aksara menjauh, membawa seonggak jiwa yang mati. Selembar kanvas putih hanya berhias hambar seperti malam tanpa bintang. Dulu saat cinta masih sudi menyapa dengan lembut detak-detak perasaan, saat rindu masih menggema suarakan temu di penghujung waktu, lentik jemari terus menari di antara aksara jiwa yang tak henti merangkum sederet kisah. Imaji tak lelah meski raga kian melemah. Mungkinkah cinta itu telah mengering, terhempas musim keputusasaan, hingga tak lagi terlihat gurat senyum bertabur indah, mewarnai diksi-diksi bernuansa cinta. Mungkin saja diri telah menyerah kalah, tak mampu menggapai julangnya asa. Kepak sayap telah patah, rapuh semakin menenggelamkan diri dalam kepasrahan. Berdamai dengan takdir, tanpa mengemis kembali harap yang hilang. Mungkin juga hasrat telah lelah, meletakkan rasa di antara himpitan jurang keegoan. Jarak dan waktu memisahkan, tak memberi ruang untuk sekedar membisik kata di batas lelap kerinduan. Hanya kecewa tergenggam saat laju kaki mengiring pulang. Sudahi saja paragraf itu sebelum waktu membunuh rasa dan kata. Biarlah dipenuhi serakan debu yang semakin mengaburkan langkah meniti hari. Kini tergambar hanya wajah ambigu berhias sendu. Semakin jauh pergi berlalu, menyisakan narasi-narasi bisu yang kian terpudarkan oleh jejak-jejak semu. Bekasi, 30 Juli 2020. Karya Jahira Zahra.